siate ahi zong, ei makaite ahi zong, khat veivei ciang i muhdahna inn khawng khatah, ahih kei leh thungetsak nop loh, i pai nop lohna, mate, mun khat khawngah Pasian hong sawl ek thei hi. Pai lecin Pasian in lawhcinna hong pia ding hi mawk hi. Tua lai pai lecin Pasian in nang ading hamphatna, Pasian in nang ading gualzawhna hong pia ding na hi mawk hi. A nihna, lau pian ci. Jonah pen ka pa that pen ah mual bei thei hi. Hih Malaysia sum i zonna zong pawlkhatte lawhcing, pawlkhatte lawhcing lo, ahih kei leh pawlkhatte in sai nei, ahih kei leh pawlkhatte in nei lo. A taktakin ah Pasian in, Pasian thu sungah nungta in kalsuan ngamin na hihna khempeuh ah na kalsuan ngam nak leh Pasian hong tonpih ding hi mawk hi. Kei mahmah zong khat veivei ciangin ah hih banga Jonah mah tawh kibang hi kha leh maw, ahih kei leh tua ci kha leh maw, kha leh maw cih tam lua in ah i nuntakna sungah mi i phak zawh lohna zong tam hi. Pasian i muan nak leh, Pasian tawh i tonkhop nak leh, tua kha leh maw cih pen omsak lo zaw in Pasian tungah i kingak ngam ding, tua pen kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jonah in Pasian thu mangin laupipi a tai in ah tua Nineveh khuapi pen ni thum lam paina ci lian kha ding ahi ve. Nineveh khua mite aw, kisik un, na kisik kei uh a leh tu zawh ni 40 ciangin ah Pasian in hih khua hal ding hi. Salmon lakah tom pen Pasian thu i ngennate ah ahi zongin ah Kha Siangtho in hong ompih dingin ki-ap in, mite deihna, a sawtna, a sauna cih zong hi lo in ah, mite lungsim Pasian deihna banga i genkhak nak leh Pasian in mite a kikhelsak hi mawk hi. Tua ahih manin ah i gennate a sau a tom hi zaw lo in ah Pasian deihna banga i genkhak nak leh Jonah hi kam ngen hua ciah khat bekbek Salmon lakah a tom pen leitungah mi kikhel a tam pen hi mawk hi. Hih a lian thumna ah Nineveh khua mite khempeuh a kumpi a pan kipan a nganhing dongah antang in ah puanhampi silh in ah Pasian kiangah mawhmaina ngen hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah i kisik nak leh Pasian in hih theih loh a nei lo. Pasian in eite adingin ah mawhmaisak nadingin ah a tawntungin ah eite adingin ah mit si vet lo in ah eite hong cing kem den ahihna pen hong kilangsak hi. Tua ahih manin ah Jonah pen Pasian sawlna mangin ah Pasian tawh a tonkhopna ngah in ah a thungenna lawhcing in ah Pasian in gimna a piak ding, halna a piak ding panin ah Nineveh khua mite hotkhiatna pia hi. A lian lina ngen kik ni. In ah a tawpna dingin ah Jonah pen Pasian tawh, Pasian mai-ah pai cih maw? Hih a lian lina. Tua bangin ah Nineveh khua mite Pasian kiangah hong kisik kik in ah Pasian kiangah hong thumin hong kileh kik tak ciangin ah Jonah in ah hih Nineveh khua mite pen Pasian in a hal ding hiam ci-in ah mualtung lam kahto in ah mualtung pan ngalet hi ci hi. Tua khua pen Pasian in hal lo, Pasian in dan pia lo mawk hi. Tua a piak loh tak ciangin ah Jonah in ah mualtung pan en in heh hi ci mawk hi. Hih a lian lina ah bang ci hiam cih leh, a lian 4 a neu 2na, Topa kiangah thu ngen a, kong thum hi, Topa aw, ka gam sungah ka om lai pekin hih ci mah inteh ci hi lo ka hi hiam? Hanciamin Tarshish khua-ah ka taisimna zong tua hang mah ahi hi. Bang hang hiam cihleh nang pen hehpih thei Pasian, a hehhak, a migi mahmah, siatna tungsak dinga kisik nuam Pasian na hihna kong thei hi, ci hi. Pasian in mite thupha a piak tak ciang, Pasian in tua khua a hal loh tak ciangin ah Jonah heh mawk hi. Hih ci mah niteh itna tawh kidim cin a, itna Pasian hi mawk na hih ciangin ah hih ci mah niteh ci mawk Jonah in ah haza mawk hi. Khat veivei ciah i Khristian nuntakna ah i kim i pam ah i naseppihte, ahih kei leh i sipuai i seppihte a lawhcin uh ciang, amau mawtaw li khawng nei ta, ei i saikhak ding hi ta, ci-in ah hazatna, demnopna hih Jonah bangin ah kinei thei hi. Mi khaktan nopna. Pasian in tua khua a hal loh ciangin ah Jonah heh mawk hi. Hih ci mah niteh a patpan ka upsa hi, ci mawk hi. I nuntakna sungah Pasian in mi thupha a piak tak ciang, ahih kei leh nang hi na lungkim lohpih mi khat, na el khat mi khat thupha a piak tak ciang, mi na hazat a na dem khak leh 21st Jonah, second Jonah hi kha dik nai ve. Hazatna, mi demnopna, mi khaktan nopna cih pen Pasian thu um mite a dingin ah a hoih vet lo hi. Tun hih Malaysia bangah pawlpi, ei Zomi kampau pawlpi 30 val, 35 val bang om. Tua lakah pawlkhat teng khan ciangin ah zong lungdampih ding. A kiam uh leh zong khut beng lo, khut beng tuan lo ding. Pasian in record mawk ahi ve. Na nuntakna sungah pawlpi na makaihna ah hitaleh, sipuai na sepna khat ah hitaleh, mi a kiamte zong thu ngetsak ding. Mi a khangtote zong lungdampih ding. Tua pen Pasian deih hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in ni deihtak sasak in ah, satak ei ci-in ah Jonah Pasian kiangah kiko in ah, zan khat thu ah Pasian in, Lai Siangtho sungah bel umgui ci maw, umgui khat zamsak in ah, tua nisa pen a liah dingin ah koihsak in ah, zan khat thu mah in ah tua umgui pen miksi lungno nesak in ah kisia in ah, tua umgui teng si khin in ah, ni a sat ciang a liah ding om nawn lo ahih manin ah Jonah phun in ah Pasian kiangah, si nuam vet in, hong that vet in, ci hi. Pasian in bang thu hilh hiam cih leh, Jonah aw, nangma hi nuntakna zong na piak ahi vet lo, nangma suan zong ahi lo hih umgui, zan khat thu in ah ka khangsak a, zingsang khuavak ciangin ah ni a tan ciangin ah nang liah ding ka koih, zan khat thu in ah ka sihsak. Hih bang tawh na heh lel, si nuam ing na cih. Hih Nineveh khuapi ah ziat le vei a thei lo, a nungta Pasian a thei lo mi 120000 om hi ven. Tuate nuntakna pammaihsak zaw lo ding ka hiam, ci Pasian in thu na hilh hi. Tua mah bangin ah Pasian in tua mi 120000te nuntakna, Jonah in tua umgui ama nuntakna piak ahi lo, nuntakna pammaih a sakna tungtawnin Pasian in tuate pammaihsak zaw lo ding ka hiam? Jonah aw, Nineveh khua-ah gupkhiatna thu kong ngensakna, ka itna thu kong ngensakna in ah hih mite ka itna hi. Pasian hong piak kha nuntakna taktak ka itna hi, Nineveh khua kong paisakna hi ci Pasian in na ngen hi. I nuntakna sungah Pasian muhna tawh, Pasian deihna tawh i kalsuan lohna, hih Jonah bangin ah Pasian makaih sawm hi uh hi. Pasian kei nungzui in a ci hi mawk hi. Pasian a makaih sawm kuate hi a? Pawlkhatte bangin ciamnuihna khawng ngen in ah, Topa Jesu in tua cih, tua bang na ci zawzen kei le hoih dih ven a ci ciamnuihna a ngen khawng om hi. Pasian in ama hong piak hu nuntakna pen pammaihsa hi mawk hi. Hih Jonah Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Pasian pen Israel-te Pasian hi ci hi hang. A taktakin Pasian in Gentile mite tenna Nineveh khua nangawn it in pammaihsa in, no Israel mite bek hi kei, Gentile mite, leitung bup a a om mi khempeuh, nuntakna kha nei khempeuh ka it hi cihna a tawpna, a conclusion in a neih gongchokna in ah Pasian hih hong itna taktak pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in piancil pan kipanin ah, leitung a bawl a kipanin ah, thuciam lui hi ta leh, thuciam thak ah hi ta leh, Jesu in zong a kammal ah nupi khat in a ta damsak ding a nget ciangin ah, kei pen tate piak ding ui pia ding kilawm ahi hiam, Mate sungah a ngen mah bangin ah, tua nupi nu in a upna tawh, Topa aw, a sabuai ngei ah, a topa ngei ah an nen a kia uite in ne thei lai buang hi lo ahi hiam a cih mah bangin, Pasian in nang Gentile mi, ahih kei leh nang mawh nei mi, nang Israel suan hi lo, Abraham suan ahi lo mi, Pasian in na hih zenzen hangin ah, Jesu gumpa honpa, Jesu kiang na zuat nak leh Pasian in tua Abraham suan a hong bawl thei hi mawk hi. A nungzuite kiangah a ngenna ah, hih suangte nangawn Abraham suan a bawl nuam leng kei thu hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in a tawpna taktak ah, Jonah aw, hih Nineveh khua kong paisakna in ah Gentile mite, thu um lo mite ka itna, mi khempeuh a kibangin ka itna gupna thu kong ngensakna hi ci. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Marku a lian 8na sungah bang ci hiam cih, mihing khat in leitung buppi a ngah sangin ama nuntakna mangthangsak leh bang phattuamna tawh, bang sum tawh lei thei ding hiam ci hi. Tua ahih manin ah hih Malaysia leitangah hih i pawlpi ZCA a kiphuanna zong gupna thu a mu lo mite in gupna thu a muh nang, gupna thu a theisa mite Pasian thu sungah nuamsa a, nungta a, picing a, a kalsuan zawh nang, makai hoih i suah zawh nadingin ah pawlpi a kiphut hi. Khamangthang tampi i mat zawh nadingin ah a kiphutkhia hi. Tua ahih manin ah na Khristian nuntakna ah, na mimal nuntakna ah Jesu gumpa honpa na san ahih nak leh, na piakkhiatnate, siate i panpihna, hih pawlpi, ahih kei leh hih gupna thu, hih sangin ah zong a tangzai zawk nang, ahih kei leh gupna thu a thei lo mite in ah gupna thu a theih semsem nangin ah i siate panpih ding, thupha pia, thu ngetsak ding hi hang. Sia Lian Bawite innkuan Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sia Haute innkuan Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sia Davidte nupa zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sia Thangta, Siamah Cingnu, hih pawlpi sungah sia siamahte hinsawt khansawt hen. Leitung i nuntakna sungah tawmvei sawt nungta lo ding hi hang. Kihaza lo ding hi hang. Hih i pawlpi sungah zong pawlpi mi khempeuh siate tawh khut kilehna na i sep khawh sawt lo ding hi. A taktakin hih Malaysia i khuahun zong natna, hih bang pul natna hong om in ah bang hun ciang kikhawm thei ding. Mission na i sepnate ah i siate tawh khut kilehna bang hun ciang semkhawm thei lai ding. I nuntakna kuaman thei lo hi hang. Pasian ading na piakkhiatnate, thungetna tawh maw na pan theihna, ahih kei leh sepkhiatna tawh maw, ahih kei leh khat le khat thungaihsut siamna piakna tawh maw, bang tawh nang bang lampangah Pasian ading pan thei, bang lampangah Pasian ading kipia thei. I nuntakna hun a tomno cik sunginah Pasian ading kipiakkhiat ding thupi hi. Tua ahih maninah Jonah banginah Pasian kiang pan i taikhak hun a omkhak leh zong kisikin i zotkik nak leh Pasian in a zat mah banginah hih mi 100,000 le 20,000te pianthak nang, ahih kei leh Nineveh khuabup pianthak nanginah Jonah a zat mah banginah nang hi na hih theihna, mi bangin, siate bangin hun zat khawng na siam loh hang, na thungetna bek tawh zong Pasian in nang adinginah khamangthang tampi hong pia thei lua hi mawk hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah hazatna, mi elna cihte omsak zaw loinah Topa tawh tonkhawm ngiat inah i nuntakna sungah kipuahpha inah hih Jonah mah banginah kisik kikin Pasian kiangah i zot nak leh Jonah a zat mah banginah nang le kei zong zang ding hi cih tua kihanthawn nuam hi hang. A lian khatna ah Jonah Pasian kiang pan taikhia hi. A lian nih le a lian thumah Jonah Pasian tawh paikhawm, Pasian tawh tonkhawm hi. A lian lina Jonah Pasian mai-ah tai hi. Tua ahih maninah nang hih teng thum lakah koi lai-ah om na hi hiam? A lian nih le a lian thumah na om khak nai kei leh Topa tawh a tonkhawm ngiat dinginah tuni taka i kingen Topa kammal tungtawninah tha la-inah Topa sungah kisitin Topa tawh a tonkhawm ngiat dinginah Topa in i tankim ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei.